Keker pohong lemong sebelum beking sarapan. Yuhu, halo guys, baku dapa lagi deng kita pe video. Biar katu pe panas skali di luar, ini matahari cetar skali da bersinar. Napa kita da keker-keker kita pe pohong lemong dua pohong. Da takage sadiki karna so sekian bulan dia nyanda babunga, karna mungkin le stou masih ada tu bua lalu-lalu dang. Kong kage-kage ini paitua bilang ada babunga pe banya skali. Kita le so nda dapa keker tu kemarin-kemarin, tiba-tiba baru dapa keker ini hari. Ternyata butul katu, tu bunga da muncul pe banya skali. Semoga jo dia bertahan, kang. Karna kwa ni pohong lemong ini lengkali de pe bunga berguguran samua. Astaga, jangankan bunga, lengkali de so jadi bua dang, tetap dia ciri-ciri bagitu. Nyesek skali dang to kalu so jadi bua, apalagi dia so sadiki babesar kong dia jatung-jatung percuma pas baangin. Huh, dodo eh. Kong oke deh, abis kita bakeker-keker ta pe pohong lemong, langsung jo kita ini ka dalam rumah, kita mo se siap apa ya de pe nama ini, sumokol dang. For mo isi puru, kita mo beking roti jo ini, roti pake lapis dang, dua lapis, kong ada de pe isian katu no di tenga. Oh iyo, kong ini tu te gula kita so beking tadi, so siap skali. Jadi memang tinggal dia pe roti yang belum beking. Mari jo, torang langsung beking karna ini de pe roti kita so se siap. Kalu biasanya kita cuma pake roti tawar begitu-begitu to, langsung pake de pe apa ya, selai atau apa itu de pe nama. Ini kita ada panggang sadiki supaya sadiki beda dang. So sesok to hari-hari kalu cuma roti bagitu. Jadi kita panggang sadiki di pan, nyanda pake tampa roti bakar karna tampa roti bakar lengkali ja talewat, malah dia jadi keras, tre. Orderan alias pesanan pertama kita pake Nutella, ini for kita pe anak yang paling tua, dan yang kedua ini kita pake Choco Crunchy dari Ovomaltine, special request dari kita pe anak bungsu karna dia suka crunchy-crunchy katu eh. Nah, so siap. Yang ketiga, kita pe paitua ada request pake Skippy, kong taru akang kental manis sadiki nanti. Memang kwang beda-beda samua. Mar nda apa-apa to, kan cuma mo se taru-taru bagitu de pe selai, iyo to. Deng yang penting dorang makan dengan bahagia. Ha. Kalu kita sandiri masih pikir-pikir mo pake lapis apa atau mo pake olesan apa, karna lengkali, aduh, so talalu banya tre de pe pilihan, so bingung mo suka tu mana. Nah, ini so se pake de pe kental manis, jadi roti for anak-anak deng paitua pe sarapan so klar. Skarang kita mo mangada dulu kita pe roti sandiri. Akhirnya kita memutuskan for mo pake Nutella jo. Pilihan pun tertuju ke Nutella, kang. Kase pake ka sana dia di roti, kase rata. Kong susung ka sana deng roti laeng, kase beking dua lapis bagini. Mantap skali. Kita tutu ulang ini toples Nutella, kong tada. Ini tasisa kita deng paitua pe roti karna anak-anak pe roti so pasti dorang so ambe kong so sementara makang. Akhirnya kita pun mo minum te gula jo dulu karna so lapar ini. Abis itu mo makang kita pe roti yang pastinya, iyo to. Kong oke dang, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Makase so bauni, sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!